Thobela, re a le amogela ka moka di-practicaleng tša mathomo tša course ya TEF. Ye ke video ya mathomo ya metsotso ye 20 yeo re nyakang go e dira. Ka anatomy, re thoma ka dilo tša motheo, osteology le mareo gore re kgone go kwešišana. Go tlaleletša pukung ye, o na le dikgaolo tše 4 tša tlaleletšo go tšwa kharikhulamong ya 3 ya bongaka bja diruiwa ya anatomy, gape o swanela go ba o di badile go thuša ka di-practical tše. Le gona re bolela ka kakaretšo ya mareo, osteology le malokollo. Eupša nka se tsenelele kudu ka lebaka la mabaka a go fapana, bjale o swanela go dira bontši bja mošomo ka go ithuta ka noši. Eupša ke tla o hlahla mo tulong ye, fela mabapi le dilo tše mmalwa. Ka anatomy, go na le mantšu a mantši a maswa ao o swanelago go ithuta, gomme a mangwe a ona a kwagala e le a maswa kudu go bontši bja lena. Se ke ka gobane bontši bja mareo ke a mehleng ya Selatini le Segeriki. Eupša ge ntše ngwaga o tšwela pele, dilo di tla ba bonolo, o tla tlwaela go šomiša mareo a. Lebaka la gore re šomiše mareo a ke gore re kwešišane. Ge re ka thoma ka mafelo a go fapana ka go naba go kaone. Morago re ka tsena dintlheng tše dingwe ka botlalo. Bothata ke gore ke swanela go tšea gore o kwešiša a mangwe a mareo, e sego bjalo nka se bolele le wena. Eupša go thoma ka go naba, o a tseba phoofolo e na le mmele, bjalo ka marapo a mmele wa nku ye ya kgapa ye re nago nayo mo. Mmele go šupša mekgareng le mpeng, molaleng le hlogong, mafelelong ka pele, le noka, maoto a morago le mosela, mafelelong ka morago. Go mafelo a go naba a mmele, re swanela go lebelela mafelo ka mo go tseneletšego le mafelwaneng. Mo hlogong re swanela go aroganya ka boripana goba re farologanye karolo ye e lego ka pele ya legata leo le swerego bjoko go tšwa karolong ya sefahlego. Go na le marapo a mangwe ao le ona a hlalošago mafelo a mangwe. Eupša ka lebaka la manaka, re a tlogela o tla bona ka moso. Bjale re hwetša lefelo la molala goba la molomo wa popelo. Gomme fao ga ke tsenelele kudu, gobane ga bjale go lekane. Mo lefelong la kgara, re swanela go šetša dilo tše dingwe tše mmalwa. Sa mathomo, gobane merumo go tšwa pele go ya morago, ka ge o bona, ke swanela go thoma go šomiša mareo ka tshwanelo. Mo ka hlogo go šupa bofelo bja ka pele, mo ka mosela go šupa bofelo bja ka morago. Ge go boela morago kgareng, morumo wa ka pele le wa ka morago le wa mokokotlo goba godimo le bokafase, bjale ka ge o bitšwa o na le methalo ya lerapo yeo re ka e šomišago go aroganya lefelo. Sa mathomo ke thapa, bjale ka ge ke boletše, gomme mo ke acicostal. Efela kgaraga e bjalo ka ge e bontšitšwe mo, gobane mpa yeo e lego lefelong le mo e tsena seripa sefegeng ka lebaka la sebopego sa letswalo. Seo se re tliša lefelong la mpa, morumo wa seostology wo o lego karolong mo lerapo la sethega mokokotlo. Mpa e rumilwe ka seapeša mošifa, e sego ka seapeša lerapo. Morumo wa ka pele wa mpa e tla ba thapa ya mafelelo le acicostal. Morumo wa ka morago ke botseno ka sekgaleng sa marapo a noka. Leoto la morago le mešifa ya leoto la morago di khupetša mešifa ya mpa, gomme motho a ka se bone bogolo bja mpa botse go fihla lerapong la pubic ka phoofolong ye e phelago. Eupša ka gare ga marapo a mmele e bonala botse bjalo ka mo. Bjale, ke boletše ka noka mo, le lefelo la noka, bjalo le bopilwe ka sacrum ka morago. Di-osteology tše dingwe ke lerapo la noka goba tšhupu ya dikhokesa,
le tšhupo ya asektamo goba sethekgamarapo mola. Gobane re ya go nyaka lereo la bogomo bjo mo Ashitika spina, tulo ya go latela yeo e lego ka ga tsela ya pelego ya noka, ke tshwanela go tsebiša lereo mabapi le mafelo. Lefelong la noka ye, ka fase ga mosela go na le pheraniamo yeo e arotšwego ka motete ka morago, gomme ka fase ga moo, kgauswi le ditho tša bong tša ka ntle, ntlha ka botlalo e tla laetšwa ka bong bja phoofolo. Go tloga fao, o swanela go kgona go kwešiša gore mabakeng a mangwe marapo a laetša leina la lefelo leo eupša gape e ka ba mešifa ye bjalo ka mošifa wa mošifašago o mogolo goba rampo goba kroupu mo go diphoofolong tše dingwe. Goba lefelo la hlogo, ka morago ga lerapo la mohlagare go na le thaka ya mare, gomme seo se laetša lefelo leo e tlogo ba Regioparathautia. Lereo leo le tšwago phara ye e šupago kgauswi le ot ye e šupago tsebe. Bjalo ke lefelo le la kgauswi le tsebe ya go tšwa thakeng ya leina leo la go swana. Go ba go dirilwe a mangwe a mafelo. Re ka go fihla kgato ya go latela ya dipoleine tša go fapana. Bjale, dinoutsu tše di akaretša tša go tšwa Onderstepoort the Board. O tla bona seswantšho sa botse sa dipoleine tša go fapana. Efela, re ka aroganya phoofolo ka poleine ya boikgopolelo, yeo ke poleine ya bogare le dipoleine tša go sekama, le ge re ka e dira mo maotong goba karolong ye nngwe le karolong ya go sekama ga lenaka. Poleine e nngwe e tlo ba ya go bapa le poleine ya bogare yeo e bitšwago poleine ya botelele. Mareo a bohlokwa ge o swanela go hlalosa anatomi. Mareo a taetšo a laeditšwego, mareo a hlogo le mosela, lehlakore go šupego lehlakore la phoofolo ka tsela ye goba tsela yela, mabapi le maoto, mareo a go swana le bogare goba kgole le bogare, a šupa kgauswi ga mmele goba kgole le mmele, gape ke mareo a mohola. Mareo a mangwe a tla šomišwa fela moragonyana mo khosong, gomme ke tla tlogela go fihlela ge re fihla fao. Mabapi le leoto la pele, re ka hlalosa kudu dilo tše mmalwa. Sa mathomo, mohlomongwe, o swanela go lemoga gore re tša gore o tseba osteology ya motheo go tloga sekolong, go tseba gore seo ke lešuhotsogo. Eupša ga re bolela ka mafelo, re ra lefelo le bjalo ka poragiamo, gomme kgahlanong le yona e tlo ba antiporagiam. Seo se fapanego kudu le tšhomišo ya kakaretšo yeo o ka e tsebago ke gore ge o fihla malokolong a go ya fase godimo ga leoto le bjale, se re tlo se tseba goba lelokolo la khaphale goba lenakaila mo phoofolong, lelokolo le bjalo ka leo re le bitša khuru. Yeo ke khuru ya ka pele. Ge o ka ya fase mo leotong go ya malokolong a mo, bjalo re a bitša ka go fapana. Lereo la lelokolo leo le bokopano bja lelokolo, pastene le lelokolo la coffin. Re šomiša mareo a go swana, kopano bja lelokolo, pastene le malokolo a coffin leotong la morago. Ge o sa tsebe phapano gare ga mareo ao re swanelago go a šomiša, o ka tloga o ba le mathata a mangwe ao a e hlalosago. Bjalo, ge re ka ya leotong la morago gomme ra no laetša ditaba tše mmalwa mo, o a tseba gore mo ke lešukukhoto, gomme o tseba gore ke patela. Bjalo o swanela gape go ithuta gore patela ke lerapo le lengwe la mošifa. Gape re hwetša menaneng ya diatla le ya maoto. Seo se gakantšha go baithuti gantši ke lelokolo le. Mo go diphoofolo re le bitša lelokolo la thibelo.
ke seo o tshwanelago go se farologanya go tšwa go seo se tsebago ka batho. Go ya fasana ke lelokollo khutloga, ke boletše ka malokollo a mola fase bjalo nka se sa boeletša. Ka ntle ga mafelo a go fapana, mareo a taetšo bjalo a mangwe ao ke a boletšego, go na le selo se tee goba tše pedi go khutšofatša mareo a anatomy le melao yeo o tla go e hwetša ka dinoutsing. O tshwanela go ithuta tšona ka nako ya gago. Ka morago ga go di tseba, e dira gore poledišano kudu ka lengwalo e be bonolo. Tshwaetshwao ya malokollo le dinoutsi tša Honorary Stapeward, kgaolo ya bone ke ya malokollo. Gomme ka gare ga malokollo, ge e ba re tša lelokollo lefe goba lefe go swana le mohlala, khuru yela, go na le marapo ao a nago le seabe lelokollong, eupša go na gape le ditšhikakabo lelokollong leo. Gomme tšhikakabo yeo e thekga bjoko bjalo ka maemo a sekgoba sa leoto, gomme seo se bitšwa proprioception. Kgaolo yeo ke ya proprioception, o lemoge taba yeo. Gabjale se ke sona fela ke nyakang go se bolela. Karolong ya go latela ke ya noka kudu bjalo ka tselapelego tshading fao go šomišwago mehlala ya go fapana go hlaloša gobane ka lerapo la mmele le le bofeletšego go boima, gomme ke tla feleletša osteology ka karolong ya tsela ya pelego.